my dear students, welcome to the English class. Today we are going to learn about the lesson number 7, first day at school. You will also all are waiting to come for school now. How your first day will be? ನಿಮ್ಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ಅನಿಸ್ತಾ ಇದೆ ಅಲ್ವಾ, ನಾವು ಯಾವಾಗ ಸ್ಕೂಲಿಗೆ ಹೋಗ್ತೀವಿ, ಯಾವಾಗ ನಮ್ಮ ಟೀಚರ್ಸ್ನ ಮೀಟ್ ಆಗ್ತೀವಿ, ಯಾವಾಗ ನಮ್ಮ ಕ್ಲಾಸಲ್ಲಿ ಕೂತ್ಕೋತೀವಿ, ಯಾವಾಗ ನಮ್ಮ ಫ್ರೆಂಡ್ಸ್ನ ಮೀಟ್ ಆಗ್ತೀವಿ, ನಾವು ಅವ್ರ ಜೊತೆಗೆಲ್ಲ ಸೇರಿ ಆಟ ಆಡ್ಬೇಕು ಅಂತ ತುಂಬಾ ಖುಷಿಯಿಂದ ಕಾಯ್ತಾ ಇದ್ದೀರಾ ಅಲ್ವಾ ಎಲ್ಲರೂ? ಎಸ್, ವಿ ಆಲ್ಸೋ ವೇಟಿಂಗ್ ಫಾರ್ ಯು ಆಲ್ ಚಿಲ್ಡ್ರನ್. ನಾವು ಸಹಿತ ನಿಮ್ಗೆಲ್ರಿಗೂ ಕಾಯ್ತಾ ಇದ್ದೀವಿ. ಸೊ ಶಾಲ್ ವಿ ಸಿ ಇನ್ ದಿಸ್ ಲೆಸನ್ ನೌ ಹೂ ಇಸ್ ವೇಟಿಂಗ್ ಟು ಗೋ ಫಾರ್ ದ ಫಸ್ಟ್ ಡೇ ಟು ಸ್ಕೂಲ್? ನಾವು ಈ ಲೆಸನ್ ಅಲ್ಲಿ ನೋಡೋಣ ಯಾರು ಫಸ್ಟ್ ಡೇ ಸ್ಕೂಲಿಗೆ ಹೋಗೋದಕ್ಕೆ ರೆಡಿ ಆಗ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ ಅಂತ. ಎಸ್, ಸೊ ಟೇಕ್ ಯುವರ್ ಇಂಗ್ಲಿಷ್ ಟೆಕ್ಸ್ಟ್ ಬುಕ್, ಪೇಜ್ ನಂಬರ್ 63. ಲೆಸನ್ ನಂಬರ್ 7, ಫಸ್ಟ್ ಡೇ ಅಟ್ ಸ್ಕೂಲ್. Chushkit woke up early. She looked out of the window in her village of Skitpoo-yul in Ladakh. The apricot trees were in full bloom. Chushkit could hear Amla lay in the kitchen making tea. Today is going to be 9-year-old Chushkit's first day at school. She has waited a long time for this. To get to Chushkit's school, you have to walk to the main road and take the left path that runs along a narrow stream. When you reach the poplar trees, you cross the stream by jumping over the big rocks on the other side. A short walk up a slope takes you to school. All the children in Chushkit's village walk to school every day, but so far Chushkit has not been able to go with them. Okay? Chushkit cannot walk. She has a disability. Abba Le had taken her to the village Amchi and then to the doctors in Lia. But no amount of medicine had helped her walk. Whenever Chushkit had felt sad that she could not do many things as easily as her brother Stoband, Abale would say, that does not matter. You can stitch and draw better than anyone. One day, Abale brought home a wheelchair. Chushkit was excited about pushing herself around in it. Now I will be able to go wherever I want, she said slowly. Chushkit learned to use her wheelchair. She would sit outside her home every evening and watch the children returning from school and the people getting off the evening bus from Lia. One evening, when Chushkit was sitting outside with her grandfather, a young boy came up to them. Julay, my name is Abdul. The bus driver asked me to give this to you, he said, handing over a letter to Mimi Glay. I am in class 6. Why don't you come to school? Abdul asked Chushkit. My wheelchair cannot go over the uneven path to school, nor can I cross the stream in it. It would be very difficult for my parents to carry me to school and back every day. That's why I have never been to school, replied Chushkit. But would you like to come? Asked Abdul. Okay, today we are going to learn this much. So here Chushkit is one of girl name.
ನಾವು ಯಾವ ತರ ನಡೀತಿದೀವೋ, ಯಾವ ತರ ಕೆಲಸ ಮಾಡ್ತಿದ್ವೋ ಆ ತರ ಅವಳಿಗೆ ಮಾಡೋದಕ್ಕೆ ಆಗಲ್ಲ. ಸೊ ಶಿ ಇಸ್ ಹ್ಯಾವಿಂಗ್ ಡಿಸಬಿಲಿಟಿ. ಓಕೆ, ಸೊ ವಾಟ್ ಹ್ಯಾಪನ್ ಟು ಹರ್? ಸೊ Chushkit woke up early. Early means ಬೇಗ. So early opposite what here? Early, late. ಅಲ್ವಾ? early ಅಂದ್ರೆ ಬೇಗ, late means ತುಂಬಾ ನಿಧಾನವಾಗಿ. So she looked out of the window. Window ಇಂದ ಹೊರಗಡೆ ನಿಂತ್ಕೊಂಡು ನೋಡ್ತಾ ಇದ್ದಾಳೆ. In her village of Skidpo Yul in Ladakh. So this story is happened in Ladakh. Ladakh ಅಲ್ಲಿ ನಡೆದಂತಹ ಒಂದು ಸ್ಟೋರಿ. So this is happened in Ladakh. So the apricot trees were in full bloom. Apricot is one. The apricot tree is a name, children. Apricot tree ಏನಾಗಿತ್ತಂದ್ರೆ apricot is a one fruit. Okay, a fruit ಗಿಡ ತುಂಬ ಮರದ ತುಂಬ ಎಲ್ಲ ಬಿಟ್ಟಿತ್ತು. It's bloom, full bloom. Full means ಪೂರ್ತಿಯಾಗಿ. Opposite empty. So ಮರದ ತುಂಬ apricot ಹಣ್ಣುಗಳೆಲ್ಲ ಬಿಟ್ಟಿತ್ತು. ಅವಾಗ ಏನ್ ಇವಳು ಆ ವಿಂಡೋ ಇಂದ ನೋಡ್ತಾ ಇದ್ದು. Chushkit could hear Amali in the kitchen. और अम्मा करीता इरोदನ್ನ ಕೇಳಿಸ್ಕೊಂತಾ ಇದ್ದಾಳೆ. Making tea. So her mother is making tea. Today is going to be 9-year-old Chushkit first day at school. So she is becoming now 9 years old. ಅವಳಿಗೆ ಈಗ 9 year ಆಗಿದೆ. So Chushkit first day school ಗೆ ಹೋಗಬೇಕು. 9 years ಆದ್ಮೇಲೆ ಸ್ಕೂಲ್ ಗೆ ಫಸ್ಟ್ ಡೇ ಅವಳು ಹೋಗ್ತಾ ಇದ್ದಾಳೆ. She was waited a long time for this. ಅವಳು ತುಂಬಾ ದಿವಸಗಳಿಂದ ಈ ಒಂದು ದಿನಕ್ಕಾಗಿ ಕಾಯ್ತಾ ಇದ್ಲು. To get to Chushkit's school, you have to walk to the main road and take the left path that runs along the narrow stream. Narrow stream. Narrow means ಇಕ್ಕಟ್ಟಾದಂತಹ. Narrow opposite wide. Okay, yes. So our school ಎಲ್ಲಿತ್ತಪ್ಪ ಅಂದ್ರೆ, so her school was on the main road. Main road ತನಕ ಹೋಗಿ ಲೆಫ್ಟ್ ಟರ್ನ್ ತಗೊಂಡು ಮತ್ತೆ ಒಂದು ಚಿಕ್ಕದಾದಂತಹ ಸ್ಟ್ರೀಮ್. ಚಿಕ್ಕದಾದಂತಹ ಸ್ಟ್ರೀಮ್ ಅಂದ್ರೆ ಏನು? ಚಿಕ್ಕದಾಗಿ ನೀರು ಹರಿತಾ ಇರ್ತೈತ. ಸೊ ಇದನ್ನ ದಾಟ್ಕೊಂಡು ಅವಳು ಸ್ಕೂಲ್ಗೆ ಹೋಗ್ಬೇಕಿತ್ತು. When you reach the poplar trees, so it is also on a tree. Poplar trees, you cross the stream by jumping over the big rocks. Big rock ಮಿಡಲ್ big rocks ಇರುತ್ತಲ್ಲ, ಸೊ ಇದ್ರ ಮೇಲೆ ಜಂಪ್ ಮಾಡ್ಕೊಳ್ತಾ ಈ ಕಡೆಯಿಂದ ಈ ಕಡೆ ಕ್ರಾಸ್ ಆಗಬೇಕು. On the other side, a short walk up a slope takes you to school. All the children in Chushkit's village walk to school every day, but so far means ದೂರ, ತುಂಬಾ ದೂರ ಅವರು ನಡ್ಕೊಂತ ಸ್ಕೂಲ್ಗೆ ಹೋಗ್ಬೇಕಿತ್ತು. Far opposite near. Okay, yes. Chushkit has not been able to go with them. Why she can't go to school? ಯಾಕೆ ಅವಳಿಗೆ ಸ್ಕೂಲಿಗೆ ಹೋಗಕ್ಕೆ ಆಗ್ತಾ ಇಲ್ಲ? She is a disability girl. She can't walk. ಅವಳಿಗೆ ನಡೆಯೋದಕ್ಕೆ ಆಗ್ತಾ ಇರ್ಲಿಲ್ಲ. ಸೊ ಹಾಗಾಗಿ ಅವಳು ಇಷ್ಟು ದಿವಸ ಆದ್ರೂ ಸ್ಕೂಲ್ಗೆ ಒಂದು ದಿವಸನೂ ಹೋಗಿರ್ಲಿಲ್ಲ. So Chushkit cannot walk. She has a disability. Disability opposite ability. Disability, ability. Okay. So Abale means father had taken her to the village Amchi and then to the doctors in Lia. So ಎಷ್ಟೋ ಪ್ಲೇಸ್ ಗಳಲ್ಲಿ ಎಷ್ಟೋ ಮೆಡಿಸಿನ್ಸ್ ಅವಳಿಗೆ ಕೊಡಿಸಿದ್ರು. ಬಟ್ ನನ್ ಆಫ್ ದ ಮೆಡಿಸಿನ್ಸ್, ಯಾವುದೇ ಮೆಡಿಸಿನ್ ಅವಳಿಗೆ ವರ್ಕ್ ಮಾಡಲೇ ಇಲ್ಲ. ಸೊ
So whenever Chushkit had felt sad that she could not do many things as easily as her brother Stobden, Abale would say. So ಅವರ ತಮ್ಮನ ತರಹ ಎಲ್ಲಾ ಕೆಲಸಗಳನ್ನು ಅವರಿಗೆ ಮಾಡೋದಕ್ಕೆ ಆಗ್ತಾ ಇರಲಿಲ್ಲ. ಅವಾಗ she was feeling very sad. Sad opposite happy. So how she was, when she was feeling sad, so that time Abale was telling that does not matter. Adenu alla, you can stitch and draw better than anyone. So ನೀವು ಕುತ್ಕೊಂಡಲ್ಲಿನೇ ಸ್ಟಿಚ್ ಮಾಡಬಹುದು, ಡ್ರಾಯಿಂಗ್ ಮಾಡಬಹುದು. ಸೊ ಇಸ್ ಇಟ್ ನೋ ಚಿಲ್ಡ್ರನ್? ಎಲ್ಲ ಕೆಲಸಗಳನ್ನು ನಾವು ನಡೆದಾಡ್ಕೊಂತ ಮಾಡ್ತೀವಾ? ಇಲ್ಲ ಅಲ್ವಾ? ಸೋ ಮೆನಿ ವರ್ಕ್ಸ್ ವಿ ಆರ್ ಡೂಯಿಂಗ್ ಬೈ ಸಿಟಿಂಗ್. ಕುತ್ಕೊಂಡು ಕೆಲವು ಕೆಲಸಗಳನ್ನ ಮಾಡ್ತೀವಿ. ಸೊ ಅದೇ ತರಹ ಯು ಕ್ಯಾನ್ ಬೆಟರ್ ಸ್ಟಿಚ್ ಅಂಡ್ ಡ್ರಾಯಿಂಗ್ ಬೆಟರ್ ದನ್ ಎನಿವನ್. ಬೇರೆಯವ್ರಕ್ಕಿಂತ ನೀನು ಈ ಕೆಲಸಗಳನ್ನ ಚೆನ್ನಾಗಿ ಮಾಡಬಹುದು ಅಂತ ಅವರ ತಂದೆ ಅವಳಿಗೆ ಸಮಾಧಾನವನ್ನ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ರು. ಸೊ ಒನ್ ಡೇ Abale brought home a wheelchair. ಒಂದು ದಿನ ಅವರ ತಂದೆ ಅವಳಿಗೆ ಏನನ್ನ ತಂದುಕೊಡ್ತಾರೆ? ವೀಲ್ ಚೇರ್ ನ ತಂದುಕೊಡ್ತಾರೆ. So Chushkit was excited about pushing herself around in it. So ಅವಳಿಗೆ ತುಂಬಾ ಖುಷಿ ಆಗ್ಬಿಡುತ್ತೆ. ತುಂಬಾ ಖುಷಿಯಿಂದ ಸಂತೋಷದಿಂದ ಏನೋ ತಂದ್ರು ಪಪ್ಪ ನನಗೆ ಅಂತ ಹೇಳ್ಬಿಟ್ಟು ಯು ವಿಲ್ ಆಲ್ಸೋ ಫೀಲ್ ವೆರಿ ಎಕ್ಸೈಟೆಡ್. ನಿಮಗೂ ಎಲ್ಲರಿಗೂ ತುಂಬಾ ಖುಷಿ ಆಗುತ್ತೆ ಅಲ್ವಾ? ಅದೇ ತರಹ ಅವಳಿಗೂ ತುಂಬಾ ಖುಷಿಯಿಂದ ಅದ್ರ ಹತ್ತಕ್ಕೆ ಬೇಗ ಹೋಗಿ ನೋಡ್ತಾಳೆ. ಅದು ಏನ್ ತಂದಿದ್ದಾರೆ ಪಪ್ಪ ನನಗೆ ಅಂತ. ನೌ ಐ ವಿಲ್ ಬಿ ಏಬಲ್ ಟು ಗೋ ವೆರ್ ಎವರ್ ಐ ವಾಂಟ್. ನಾನು ಈಗ ನನಗೆ ಎಲ್ಲಿ ಬೇಕೋ ಅಲ್ಲಿ ನಾನು ಹೋಗಬಹುದು ಅಂತ ಅನ್ಕೊಂತಾಳೆ ಅವಳು. ಸೊ ಶಿ ಸೆಡ್ ಸ್ಲೋಲಿ. Chushkit learned to use the wheelchair. She would sit outside her home every evening and watch the children returning from school and the people getting off the evening bus from Leah. So ಈಗ ವೀಲ್ ಚೇರ್ ಇಂದ ಮನೆಯೆಲ್ಲ ಸುತ್ತಕ್ಕೂ ಓಡಾಡ್ತಾ ಇರ್ತಾಳೆ. ಅದರಿಂದ ಇನ್ನೊಂದು ಒಂದು ಪ್ಲೇಸ್ಗೆ ಹೋಗ್ತಾಳೆ. ಸೊ ಹೊರಗಡೆ ವರಾಂಡಲ್ಲಿ ಕುತ್ಕೊಂಡ್ಬಿಟ್ಟು ಸ್ಕೂಲಿಗೆ ಹೋಗೋ ಮಕ್ಕಳನ್ನ ನೋಡ್ತಾಳೆ. ಮತ್ತೆ ಈವ್ನಿಂಗ್ ಎಲ್ಲ ಕೆಲಸ ಮುಗಿಸ್ಕೊಂಡು ಬಸ್ಸಿಂದ ಇಳಿಯುವಂತಹ ಜನರನ್ನ ಅವಳು ನೋಡ್ತಾಳೆ. ಸೊ ಒನ್ ಈವ್ನಿಂಗ್ ಏನಾಯ್ತು? when Chushkit was sitting outside with her grandfather, a young boy came up to them, Julie. So Julie a Ladakhi greeting. So Ladakhi greeting na ಕೊಡೋದಕ್ಕೆ ಬರ್ತಾರೆ. ಸೊ ಅವಾಗ who came? A boy came, Abdul ಅಂತ boy will come and he was greeting and he said, my name is Abdul. The bus driver asked me to give this to you. Bus driver ಇದನ್ನ ನಿಮಗೆ ಕೊಡೋದಕ್ಕೆ ಹೇಳಿದಾನೆ ಅಂತ ಗ್ರ್ಯಾಂಡ್ ಫಾದರ್ಗೆ ಅವನು ಕೊಡ್ತಾ ಇರ್ತಾನೆ. ಸೊ ಅವಾಗ so he said, handing over a letter to Mimi Lee. Mimi Lee means grandfather in Ladakhi. Amchi means Ladakhi word for doctor. Amali means Ladakhi word for mother. Abali means Ladakhi word for father. Okay? Yes. So Mimili means grandfather. Grandfather ಗೆ ಆ ಲೆಟರ್ ನಾನು ಕೊಡ್ತಾನೆ. So I am in class 6. ನಾನು 6th ಸ್ಟ್ಯಾಂಡರ್ಡ್ ಅಲ್ಲಿ ಓದ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ. Why don't you come to school? Abdul asked Chushkit. So Chushkit ಗೆ Abdul ಕೇಳ್ತಾ ಇದ್ದಾನೆ, why you are not coming to school ಅಂತ. So remaining I will continue in the next class. Hope you have understand this much. Understand children? Yes. So these are all the opposites: early, late, full, empty, narrow, wide, far, near, disability, ability, sad, happy. Okay? So what is the girl name? Chushkit. And she is a 9-year-old and she is having disability. Okay? And still she has not gone to school. So this much we have learned today. So remaining I am